Zrobimy dzisiaj pyszne, drożdżowe bułeczki z budyniem. Uwielbiam drożdżowe wypieki i jest ich u mnie mnóstwo, ale one są naprawdę pyszne, proste i niedrogie. Polecam. Zaczynamy od ugotowania budyniu. Mam 400 ml mleka, troszkę sobie zostawiam, resztę zaczynam gotować. W tym pozostawionym mleku rozpuszczam jeden budyń i 1 łyżeczkę mąki ziemniaczanej. Mieszam i jak mleko mi się zagotuje, no to gotuję gęsty budyń. Jak zacznie bąbelkować, to wyłączam, nakrywam folią w kontakcie, czyli ma dotykać folia budyniu i studzę. 200 ml ciepłego mleka wlewam sobie do miski, dosypuję 1 opakowanie suszonych drożdży, czyli 8 g. Dodaję również 80 g cukru, mieszam, nakrywam i odstawiam na 10 minut, żeby zaczęły rosnąć. Po tym czasie wystarczy delikatnie zamieszać i dodajemy resztę składników. 500 g mąki pszennej tortowej, 2 jajka i szczyptę soli. I wyrabiamy ciasto. Jak składniki zaczną nam się łączyć, to dodamy jeszcze miękkie masło, 60 g. Z masłem wyrabiamy jeszcze kilka minut. Gotowe ciasto nakrywamy ściereczką i odstawiamy do wyrośnięcia na około 1 godzinę. Po tym czasie wykładamy ciasto na podsypaną mąką stolnicę i ponownie zagniatamy. Ciasto dzielimy na 12 w miarę równych części. Z każdej części formujemy kulkę. Budyń nam już wystygł. Bierzemy 1 kuleczkę i wałkiem takim małym rozwałkowujemy na taki podłużny kształt. Na brzegu nakładamy łyżeczkę taką solidną budyniu, zlepiamy ciasto i na pozostałym cieście robimy takie poprzeczne nacięcia. Ja robię je nożem do pizzy. Zawiązujemy dookoła i zlepiamy brzegi. I jeszcze raz, zobaczcie. Znowu rozwałkowujemy. Na brzegu budyń. Zakładamy, zlepiamy ciasto i nacinamy w poprzek. I zwijamy. Brzegi zlepiamy i bułeczka gotowa. Jak wszystkie bułeczki mamy już gotowe, to przykrywamy ściereczką i odstawiamy jeszcze na 30 minut. Smarujemy po tym czasie już roztrzepanym jajkiem i wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni, góra-dół i pieczemy około 20-22 minut. I gotowe! Ja moje bułeczki jeszcze po wierzchu posypuję cukrem pudrem. Jeśli wolicie, możecie zrobić do nich lukier. Same również są pyszne. Spróbujcie koniecznie i zapiszcie sobie ten przepis na później. Smacznego!